Baade fulice ma muúntu dóro hotté de, muúntu Habla Minna, baade Idrissa. Camp 9 ottú fuain aní de 10 Camp 9 ottú 10 kuri ton fuain aní maijjé de. Camp 9 or fuain beggún aní ere eçé gola ke duan ekkán mazé. Ín kún maijjé diya? Lamba doli loi re, ín bari maijjé luwar boltu loi re. Ín lamba doli kún maijjé diya? Bari maijjé de, ki maijjé de, hoi de no fari re. Luwar boltu loi bari maijjé. Uggwá maiyafua manúic ibar diya. Iyo kol de, inde. Ikke, ede hoy. Ya, inde rokto soya. E maiyafua manúic ibar de soya. Mari ore fari felai diya. Hoyó sai, tuáñrare hone hone maijjé de yián, e? Tuáñrare hone maijjé de, fuain sai? Tuáñrare hone maijjé de? Habla Minna tara, Habla Minna tara zubair. Ín ki group? Ín AR er group bole, AR er. E sai, tor ikká dehá sai na, fara tara dehá sai. AR er group bole ítara zaidde hontú beggúne dóri ore, añára beggúnore fari diye de. Mani honno honno family so? Añárare zaito hoiyé de, añára zaidde me rasta báiyore, umore zaito hoiyé de lama rasta ibá bái zuan hoiyé, saidde héçe, ítara fuain 10-20 zon luwar lol loiyore, do suri loiyore, fiskol tiskol loiyore, duanor bútore boi táikke, saidde añára zaidde hé, umma muúntu oñsiyore, beggúne dóriyore mariyore, añárare mariyore félai di. Maincé zaiyore añárare hono dhoilla sure ore ainne. Toi Ibá maiyafua manúic, ibá maijjé diya. Maincé zaiyore sure sare ore loi ebar noile mari felaito de híyan mazé.